Notice, ehón añí yián tuáñráre hoóidi, zero pointor manúic zin niki asé. Ehón tuáñrár mutallek ede asé meeting Dhakar mazé ór. Zero pointore keéngorí control gorá foribó de yián, ede asé ehón Dhakar mazé discussion ór. Yián añí onoráre etala dir. Dhakaye yiánore ehón de asé meeting gorér yiánolla bóliyore kiyólla. Tará yó yián hoibár de ki, kessú de asé, ede asé nisor tabkar, ede asé fulic óite oinno department zin niki asé, añí departmentor nam noloir. Oinno department ókkol ere bútore thiañ háiyore, ede asé ARSAre support gorér hoódde yiánor etala, ede asé, baárottún, ede asé Dhaka hañsé foóñicce, ar de asé héçiyar kessú agency ókkole yó, ede asé Dhakar mazé, ede asé inor etala diyé, onorá hoi fare de hotá, bakaida Prime Minister officeor mazé uggúa cell asé, zibá niki Rohingyar mutallek de asé, ham goré de uggúa cell asé, no? Toi héçe ehón inor mutallek discussion ór, kiyólla ehón tará hás gorí yar bútore, zibá niki ruza lótiyore tará duwá sar tuáñra manúic maijjó, 500 asé uwá, ede asé inor mutallek héçe beca beci hotá ókkol ódde asé. Toi ehón beggúne de asé ata ere saá de ki, in beggún ede asé zero pointottú mamala de asé uçí aiyér de, ARSA ede zero pointor mazé fana loi hoódde cis yián, ehón de asé am ói giyé goi, mochúr ói giyé goi, yián de asé agency ókkolor hanor mazé foóñsi, hítara uore foóñsaiye, ar de asé, ar zin niki baár kulor agency ókkol zin niki asé, híine yó bakaida Prime Minister officeor mazé foóñsaiye de ki, ede asé tuáñra zero pointor mazé zodi se tuáñra, zodi se inor zodi se hótom gorí no faró bóli hoilé, tóile kemor mazé cánti no aibó de yián. Toi étolla bóliyore añí ehón hás gorí zero pointor manúic zin niki asó, tuáñra zimmadar. Am manúic to kessú hoi no fare. Besaran ókkol, masum ókkol, mojbur ókkol, tará kessú hoi no fare. Lekin niki tuáñra zin niki zimmadar asó, yián beggún tuáñrar uore zimmadar óibo. Manúic zin niki tuáñra héçe, ede 2-4-5 házar zin niki manúic ókkol asé, ítara zimmadari tuáñrar uore. Ehón agor tará zodi se besukun ór bóli hoilé, yiánor zimmadar tuáñra óiba de. Étolla bóli tuáñra ki de asé katel ókkolor sát diba, naki de asé mozlum ókkolor sát diba hoóde yián, ede tuáñra dekó. Tuáñra nize baze fáisala goró, no? Ede asé zulum hoóde hín bec no táke, deri fán táki no fare, yá de asé kúñça ókkol zori zori zargói, no, besaki ókkol fori fori zargói, ar de asé e Ataulla tará beci deri fán tiki no faribó, incállahu taala, añí tuáñrare yián aijja ar motto hás gorí hoói dir. Toi tarár bútore aró beci ektelaf ókkol soledde asé, tarár bútore ezzon loi ezzon loi de asé, ehón gusto háballa bóli toiyar óiye de endilla manúic ókkol asé. Toi taráre de asé ehón hótom goittó sadde endilla manúic ókkol asé. Toi zettór mazé naki fuk de asé, gar bútore goli goi, dilor mazé goli zagói, héttor mazé manúic íba basi no fare. Toi yá yó héndilla tarár bútore nattefaki de asé beci dhoóñr féli giyé goi, tarár bútore ezzone ezzone biccác gorí no fare de endilla hálot zettór mazé ói giyé goi, tóile tará deri fán tíai naki no faribó de yián, onora yiánore yakin goró. Toi étolla hás gorí añí yiánor mazé ar motto ede asé ARSAr noujuwan ókkol, masum fuain ókkol, ziíne kessú no buzíyore, ede asé bana tar Ataullar de asé zibá niki jaduttún basi no fari, tar misá hotár mazé de asé biccác goríyore, tuáñra zen niki aijja hátiyar dóijjo, zen niki aijja zoñlor mazé de tíaiyó, tuáñra tará sát diya cúru gorí félo goi, cúri félo de goi, tuáñra honekkán nizor rasta ekkán, oinno ekkán rasta tuwó, ze rasta niki koumor fáidalla bóliyore óibo de yián. Tuáñra aijja tíaiyó de nizor koumore fáida dibálla bóliyore. Tuáñra taráre biccác gorí tíaiyó de. Lekin tuáñrare tará 2016 mazé yó de asé tuáñrare dúka diyé, 2017 mazé yó dúka diyé, yar baade 2017 mazé manúic ókkolore haçedde, maredde, maiyafuainore zulum goredde thaimor mazé tará sur gorí de asé aiyóre kemor mazé goli aigil goi, maiyafuaindor de asé zakor bútore goliyore. Yar baade sur gorí sur gorí kemor mazé táki baade aste aste maincór uore zulum gorí félla bóli tará hoóre hókumot kaim goijjé, e de asé tarár muhálef ókkolore tará maijjé, haitté, dóijje. Ín de asé misá hotá no, ín beggún tuáñra nize baze hoi fare de hotá no, lekin kessú manúic ókkole nizor mufadolla bóli taráre sát dór, lekin Allahu tabarak wa taala tuáñrare maf no goríbo. Agor zodi tuáñra zodi mozlum ókkolor sát no diyóre, tarár loi miliyóre mozlumore zulum goredde óile, toi étolla agor tuáñra waki zodi se koumolla bóliyore tíaiyó de bóli hoilé, tuáñrattú sobut dahaibolla bóliyore thaim aigiyé goi, no? Kiyólla ede asé aijja kemor mazé zulum ódde hín, maincóre haça, kotol, ede asé, zeddúkun manúic ókkol niki dóra fore, tuáñra sóo de hotá, ede asé yaba loi dóra fore de manúic hín, horiyar manúic, har manúic hín, óine? Ar de asé aijja tará fulicore hontú thiañ dedde, kiyólla thiañ dedde? Toi ARSA hoóde íne honodin koumore fáida no goré, nuksan baade, nuksan to beca beci gorí félaiye. Militariye 60 bosór gorí no fare de nuksan ín, ede asé Ataulla aiyóre gorá bailó de eriya, buijjó né? Toi yá yó zodi tará táke buli hoilé, sámottún Bormar ze manúic ókkol niki ziín asé, híine yó sukun sáte táki no faribó, tarár uore yó dóde ammottú musibot aibó. Hétolla gura koumoré musibottú basa falla buli hoóre, ítararé tuáñra zeilla gorí faro, héilla gorí, beggún ettefak ettehador sáte, e de asé tuáñra inoré tún de asé jan cúra felo, koumoré de asé ítarattún azadi do. Ítarattú koumoré azadi di baade be, koum de asé Bormattú azadi faibo de. Ítara añáráre decóttu niyalaiye, ítara añárar decór mazé golti no de, cis yián tuáñra gom gorí bafi táikko. Kiyólla iíne military faidalla buli ham gorédde, koumor faidalla buli no. Tuáñra suk kúliyóre bafi so, meherbani gorí. Ar ziín niki añára elomdar ókkol ziín niki asó, danicwar ókkol ziín niki asó, tuáñra ziín niki hákikotoré zano, meherbani gorí, e de asé tuáñra midiyar mazé aiyóre koumoré buzá fella buli hoóre kucíc goró, sóccairé koumor muntu ano, cup tákile noóibo ar. Ji, alhamdulillah, onor cúkur guzar. Ji, ji, intelligent hoódir ibáre, intelligent. Ibá de sólottú óite zalem Buddhist government e banai tuliyóre, zibá Rocid hoór ibáre, dóro sólottú óite banai tuille zalem Buddhist government e. Kiyónke Rocid sáb zibá ibár bafe but salaito, serang asíl. Military ana newa goittó. Tóile military ye ibáre birat ek intelligent hísafe ettú sólottú óite military r átot ibár uça boca, adan podan, aca zawa, lenden, biyagin. Tóile hísafe military r adoror uore dór óiye Rocid hoóde ibá. Tóile hísafe ibá kiyólla iín ibá nizor muke hoiyé de hotá are, are Pakistan geil de yián hotá hoók, iín ódde zalem Buddhist government or torfóttu geil de, geil. Te iín hotá hoók, kiyá ór nizor zubane hoiyé. Te sólottú óite beton diyóre tuli ainné de uggúa zalem Buddhist government or intelligent. Te tóile ibá buçot tuçot ziín tíail, iín óilde democracy r fokké kissú buçot tuçot iín hodin tíail de yá yó fura duniyair muntu yián buzáibolla ze zalem Buddhist government ibár mukhalefot. Eén buzáibolla kissú zinis Rohingyar muntu dolil sobut pec óiye de forotte Rohingyare ibá duka dibolla. Te tóile ar antorjatik ze mafiya asé, mafiya ólor fúañre add gorí diya giyé de, zibá zalem Buddhist government add gorí diyé, zibá Rocid ore. Kiyá iín to Rocide are, Abdur Rocid sábe nize hoiyé, ibá Pakistan geil, Pakistanot intelligent hísafe ham goijjé, aró bibinno decót intelligent hísafe ham goijjé, zalem Buddhist government or fokko óiyére muthá beton fa, ar dhoóñr dhoóñr NGO ziín asé, Yahud Nasarar NGO ziín asé, NGO un loiyóre abar arek side ottu relation somporko. To mutamuti, zalem Buddhist government e zoto torika ibáre diyóre ektiyar gorón asé goráiye. To ehón filhal obostár moidde eddur foijjonto foóñiccé de, Rocid hoóde ibá RSO r bútoror manúic foijjonto foóñiccé, RSO re guide goré de ítara. Ayub sáb loiyóre ibá daily hotá hoó, ó nize cíkar goijjé, zibá mastor Ayub, ibár loiyóre daily hotá hoó, ó nize cíkar goijjé. To ibár ekkán dukko yián óiye de ARSA r loiyóre ibá e foijjonto, ARSA foijjonto foóñsi kiyá no fare. Zalem Buddhist government intelligent ARSA r bútor foijjonto foóñsi kiyá no fare, yián óiye de ítarar mon matá háraf. Etollá ar ítara Islami mahazor zedún manúic asé, un foijjonto foóñsi faijjé, zalem Buddhist government intelligent RSO bútore bare foóñsi faijjé. Mutamuti Rohingyare saf gorí toba gorí felaiyé. Zalem Buddhist government intelligent háttun houwan akol asé, houwan brain asé, in foijjonto. Te ehón ARSA r mul zaga foijjonto foóñsi no faro ni, Rocid or matá háraf. Ke zalem Buddhist government sob somoi saf der. Tottur ze hono torikái tui Rocid ottún ARSA r bútor foijjonto foóñson sa, Ataullar loi hotá hoón sa, hotá kúb kiyal goró. Kintu etollá Rocid or matá háraf. Rocid or matá iyót háraf. Etollá zalem Buddhist government or beci deri óite, sórottú óite banai tuille de Rocid zibá zalem Buddhist government or antorjatik level or ek mafiya, antorjatik level or ek informa, jasus, intelligent, íba óilde Rocid. Hotá iín aiyé geze, icára ingite hoóidde no na. Aijja onáttú hás fusár goijjón hísafe añáttu onóre báñgi hoó foilló de hotá iín. Clip iín group ot share gorón, hono osubida nai. Rocid hoóde íba eto boro ek marattok sis, Rohingya millot aijjó sini no fare, no faribó. Etollá Rocid hoóde ítar loi uçá boca gorón, asá zawa gorón haram. Ke zalem Buddhist government e sórottú óite fali tuille de eto boro ekzon intelligent, eto boro ekzon háraf manúic. Rohingya millotor usuwar óiye de zibá Rocid. Zalem Buddhist government or military ye tare tuille de, tar baf asíl de kiyam zari ekzon serang, ekzon but salaito de manúic. Ítar bafe ana newa goitto de military. Endilla dhoóñr dhoóñr military zun military boro boro ki nam zani, bomu buji wagaira wagaira zun asíl. Thaim óite cúru gorí. Ítarar loiyóre ekkán bála somporko asíl, ítar baf loiyóre, ítar bafei fuare tuli diye tarar átot. Ítara leháfora goráiyore fura duniyair moidde aijja Bormar e foijjonto Rohingya genocide háiye de, ere Rocid or ek nombor hát asé. Aijja fura duniyait duraiyore Rocid muthá beton fa zalem Buddhist government ottún. Ítar business bebsa iye gorer Rangoonot. Onora só. Etollá kiyólla One zinis ín fusár goittó laiggó na, añí hotá ín beci sarángito hoiyí, aijja yíanttú kúli fua foilló. Assalamu alaikum wa rahmatullah.